Sur les forêts sèches, ce qu'on appelle forêt sèche, donc c'est toutes les forêts à peu près en dessous de 200 mètres. Donc c'est la Grande Terre, ça va être Marais Galante et ça va être aussi toute la côte sous le vent. On est à 85% de ces forêts qui ont été, qui ont été perdues. Ah ouais, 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 en 85%, et d'où l'importance d'essayer de préserver, puisque dans ces forêts, il y a des espèces qui n'existent que dans ce type de forêt. Donc il faut que nous, on arrive à les préserver. Il y a un travail qui est en train d'être mené avec, par le conservatoire, notamment. d'accord. Même sur les forêts, je dirais, moyennement humides, donc toutes celles qui vont être en dessous de 500 mètres. Donc là, par exemple, Entre quand on est 200 et 500 quoi. voilà, entre 200 et 500, là, on est sur 70% à peu près de la forêt qui a été perdue.